Falte. Thomas in Seanach 19 Inchen agus an álamach fi cénché a fró Sean sé dá. An chéigur féidir len dá eáil agus an fragach na chuánach a bhíon ein ar a eicmod dana éagsúile. Tás am muid leis an próá dana a dhéanaan an inchen. Mar sin, cálaí an chud san inchen a úsáid míid chun dá fró Sean. Well, site ag tíomh íochtdroach na hincinena, agus ar cúil is atá an chud a thugtar an muth an cúfacha. Is an seo an dhéanaan an incin próseáil ar eolas roiachna. Cé go bhfuil an muán cúfacha beag ar an taobh amá, tá sé níos mú taobhiste. Céan chuí gur féidir leis an incheon pictar a eáil. Na siúla. Go bonúsach is foineoach don incin iad na siúla. Úsáid a mit ar siúla chun rudaí a eáil, ach céan chuí go díireach gur féidir len dá a eáil. Tá ceangailt idir dá agus solas, agus ní féidir aon rud a eáil gan solas. Denan foinsí solas an solas, cosú leis an gríon nó bóg an solas. Tá gach foinsí solas den sa suas de galóir pocaistí foineamh ar a dúctar Photon. Téan na Photon is deach sa suas chomh fada lena cón. Is iad slap agus cón cineál speisialta, Néirón arb anam Galdóri, a iompraíonn cóthaí súil go dtí cóthaí inchin. Mar gheall nílach trí cón dá, is féidir amraíocha dhéanamh ar an inchin chun go smaoineó sé go bhfuil sé ag bheitha aon dá trí an taglam ceart a chuir le chéile, go cuairmach do na trí dá dearg, glas agus gurm. Bíonn sonchar difriúil ag gach Photon ar gach cón mar gheall ar na difriúchtaí a bhíon idir na cothrona ceanacha sna cón. Is mar sin a feicimid míid daithna difriúla. Braithnín solas ó foinse solas bán den chud is smú ach tá gach dá ón spectrum solas an, mar hampla i bá cathe. Má bhreathaí mod gurm, tá sé ag siú gach dá seachas gurm atá á bhreithnach bhaid. Tainan dá gurm amháin chó fáda na nartúla. Mar sin, níl dearg an úl mar go bhfuil dromchla an úl ag freithag na tón ad a bhreicimid mar dhearg. Nú seansáin go bhfuil fá ag an inchin fi cé héad na dahanna nach mhá nús má linn. Tá bant aige go léir leis an freigrach na húánach a bhíon anir ag mud dana. Rinne taidirí ó Cláiste Wellesley, Stoughton agus Bevel Conway staidir an chuí cheanglan próseán neargach le dá. Úsáid an Conway a haideach an fiú agus duanamh cínta fin chuí a urban an inchin dá agus an tonchar a bhíon aige ina mochlúán éagsúla, mar hampla passion, óige, dópas agus brom. Tá dá an bhú ag tanta letter mai nédach ach bíon galóir tonchar eile ar an gáfach dá. Tá an tumpair de dá ar mochaán duine, cinsaithe mar gheall ar cúra sícóíoch. Is dá fuair i gcuirm dúircha, mar sin bíon tumpair dúltach aige ar an incin, tá tumpair brónach aige go mórmór. Is dá te láidir é dearg, agus denan sé orduú ar an brú croí agus ar brú fola. Cuireann sé tumpair ar incin chun fearg a mothú. Freisin nuair a bheicimid dearg mothú míns passion. Is dá sáis finnúir i glas agus tá tumpair neodach aige ar an incin. Siomláin sé éad agus déistean, ach tá dóchas agus sánta ag bant leis chumá. Tá buí ag bant le solas na gréine, mar sin bíon tumpair sásúil aige ar an incin. Mochamud siar bhuíchas nuair a eicimid buí agus cuireann sé an óige ós ar chóir chumá. Is dá cuach do thuí bant ar agus tá tumpair gráhar agus banin aige ar an incin. Is dá te atá lán do foinne bhí uirsta, agus tugann sé céad fá do sáilteach dún. Tá bant ag sult agus spríle uirsta chumá. Gur mágat as ocht é seo né. Tá súil agan go bhfuil tuiscint níos seoir agó fún incin, tar éis an fhí seán seo. Slán!